Kwiindaba zethu ngokuhlwa nje, iYunivesithi yaseMntla-Ntshona iphanda izityholo zabafundi abamkela kweli ziko ngokuhlawula amawaka erandi kubasebenzi bayo. What we need to do is to get as many voters as possible to vote for the parties in the multi-party charter. Amaqela aphikisayo ali-11 inxalenye yentlanganisela eza kubambisana kunyulo jikelele abambe umsitho wokukhuthaza ukubhalisela unyulo jikelele eRhawutini ngale ntsasa. Kwezemidlalo, i-Ireland iza kuqubisana neFrance kumdlalo wokuqala wetumente yamazwe amathandathu ngomso. Sendiqule ndaphethela kwezocolo lwemivundla. Molweni apha ekhaya, sisamkela nani babukeli be-DTT. Ndingaphuzisanga maseko, mandikhawule ndiwarhuqa. Abaphathi beyunivesithi yaseMntla-Ntshona bathi baphanda izityholo zabafundi abamkela kweli ziko ngokuhlawula amawaka erandi kubantu abaphantsi kolawulo lwale yunivesithi. Le yunivesithi ikwazikile emapoliseni ezi zityholo ukuze aziphande. Kuyaqhuba ukubhalisa kule yunivesithi njengoko sekwamkela abafundi abangaphezulu kwe-11,700 kwizicelo ebezingaphezulu kwe-181,000. Abafundi bayaqhubeka bethontelana ukuya kwiziko ngethemba lokufumana indawo, kodwa uninzi alwazi ukuba kukho indlela yokwamkelwa. Kutyholwa ngokuba kukutsala nje umnxeba kunye nesixamali esifikelela kumawaka ukuze wamkelwe. Omnye umzali ogama lakhe lingachazwanga ngenxa yokhuseleko lwakhe uchaza ngokwenzeka kweli ziko. Uthi isicelo sendawo siyathengiswa kweli ziko ngesihlanu samawaka erandi, nokuba utsala nzima usuka phi, ukuba nje awunayo loo mali awufumani ndawo. Abaphathi bale yunivesithi balumkise abo baza kuba ngabafundi kule yunivesithi ukuba bangazibandakanyi namalungiselelo anjalo. We are in the process of investigating those, and we seriously would like to make an appeal to members of the public, to parents, not to be caught out by these people. The only way that you can get admission to the Northwest University is by having a final admission letter, and then the payments are being done directly into the university's account. From the 11,700 plus students that we can accommodate for first years, close to 10,000 of them have already registered. Inkqubo yezemfundo yeyunivesithi kulindeleke ukuba iqale ngomhla we-12 kule nyanga. Isebe lemfundo ephakamileyo nenzululwazi lenza imigudu yokuqubisana nentswelangqesho nokunqongophala kwezakhono. Lisungule ukhuphiswano lweentsuku ezintathu eThekwini olubizwa World Skills South Africa. Olu khuphiswano luza kuya kwiindawo ezahlukeneyo zeli kumacandelo angama-20 ezakhono. Abaphumeleleyo baza kumela eli kukhuphiswano lwehlabathi eFrance ngoSeptemba. Intsha ebalele 200 ikhombisa ngamakhono ayo emkhakheni eyimvela kancane. Inhloso ukutshala uthando lale mkhakha entsheni. I-World Skills South Africa uhlelo lukahulumeni okuhloswe ngalo ukugqugquzela imfundo yasemakholeshi ama-TVET. Abantu abasha bathi bayizwe egazini lemkhakha. Ihulumente ingayenza okuninginyana, kodwa bona bayadlala indima yabo, because nami ngisponsora i-government ukuze ngifike la ngikhona namhlanje. Intsha ikhuthazwe ukuthi ingayibhekeli phansi imfundo yasemakholeshi. Uhulumeni uthi inhloso enkulu ngalolu hlelo ukukhiqiza abafundi abenza imisebenzi yezandla abangu-30,000 ngonyaka kuze kushaye u-2030. Kubonisana ukuthi imaphi ama skills afunakalayo la eMzantsi Afrika ukuthi sikwazi ukuyenza ukuthi industrialization yethu esemzantsi, futhi nokuthi kutholakale nemisebenzi. Lo mcimbi uzophinda usingathe uhlelo lokuhlomulisa abafundi ngolwazi oluthe thuthu emkhakheni abazoyikhetha. Ezindabeni ze-SABC nginguNonjabulo Mntungwa Makamu eThekwini. Amawakawaka abafundi bematriki eMpuma Koloni ayasokola ukufumana amathuba okungena kumaziko emfundo ephakamileyo ngenxa yokungafikeleli kweziphumo zabo zematriki kumanqaku okungena kwizifundo abazikhethileyo. Nabo bapase ngebachelors bayasokola ukungena kwizifundo abazifunayo ngenxa yokuba amanqaku abo ematriki aphantsi. Banexhala, uloyiko kwaye babhidekile. Emva kweminyaka yofunda belindele eli thuba. Ukuze ungene edyunivesithi kufuneka upase ngebachelors, kodwa abangenanga ngenxa yamanqaku asezantsi kwizifundo bebefuna ukuzenza. Xa upasa ngebachelor, I thought uba izawuba lula for uba mawufumane isikolo, like awuzusokola in any terms, in any area. But now when I came here and they told me that my points do not meet, it's really sad, ibuhlungu. Ndisebenze kanzima kakhulu last year kuba ndifuna ufunda this year. Now ke xa ndizofika kuthiwa zigcwele and ke kwezinye andiqualify kuzo. Andiziva kamnandi sisi, because le course bendiyifuna, it's a bummer since ndingazokwazi uyifumana, kuthiwa igcwele, so I have to adjust, ndisettlishe nale ndizayifumana. Izifundiswa zithi ungafumani ulawuleko ngezifundo abazikhetha abafundi ezikolweni sesinye zezizathu ezininzi zokuba bangafumani kumaziko wemfundo aphakamileyo. I think a key issue is subject selection at the end of grade 9. Uninzi edyunivesithi eMpuma Koloni zigcwele kwaye azibathatha abafundi basafuna indawo. Our schooling system focuses too much to try and develop learners to go to follow an academic path instead of focusing on learners who don't aspire that but rather wants to do something more practical. Iingcali kwezemfundo zicebisa abafundi ukuba mabakhethe izifundo kwezakhono zabo nento abayithandayo, bangatsalwa ziidigri nemisebenzi eyaziwa njengephezulu. NdinguLerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Iinkokeli zembumba yamaqela aphikisayo zithi yamkeleke yokuba babe yi-43 million abemi beli abaselungelweni lokuvota, kodwa bayi-27 million kuphela bakumqulu wabavoti. Amaqela ali-11 kule nkazatha abambe umsitho wokukhuthaza kubhaliselwe uvoto kwiholo lesixeko saseRhawutini, apho ebongoze abantu abatsha baphume ngendlu bayobhalisela uvoto ngale mpelaveki, umhla wesi-3 nowesine kule nyanga. 11 lamaqela aphikisayo amelweyo kule ndibaniselwano akwiphulo lokuthundeza ngakumbi abantu abatsha benjenjeya kuya kubhalisela uvoto kule nyoba yokugqibela yobhaliswa ngempelaveki. Inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen iwubalekile umbuzo othi xa kuye kwenzeka la maqela adedise i-ANC kulawulo kolunyulo luzayo, ngubani okubekwa phambili yile mbumba njengomongameli welizwe? What we need to do is to get as many voters as possible to vote for the parties in the multi-party charter, to vote for the parties that they see best represent them, and then be able to give them the power to be able to have the conversation about who can be president. Amaqela abongoze abantu abatsha ibe ngabo abavelisa urhulumente omtsha ukuze ilizwe libheke phambili, kodwa akhalazela kungaphumi kwabantu ngoninzi bayokuvota. In 2024, the majority of people of South Africa must go in their numbers to the voting station to vote out the government that has failed and destroyed our country. Are we going to allow that 27% of eligible voters determines what happens with the future of South Africa? We are also people, vote, register, and let's make a change. As the ACDP, we are going at all stops to make sure that we encourage our people in every VD station to go and to register so they're able to vote. What we want is to energize those who have actually stayed out of voting to come back into the vote and vote. We can get together as a country and we can show all the other people what is important, and that is that we vote and that we bring that change. We are a new party, we need support from the people of South Africa. We also joined the multi-party, so we need support. Abemi boMzantsi Afrika bangabhalisa kubuxhakaxhaka bobuchwepheshe, kungenjalo bathi qhiwu izazisi zabo babheke kwizikhululo zobhaliso ngoMgqibelo nangeCawe phakathi kwe-8:30 kusasa ne-5:00 emva kwemini. Kwalapha ezindabeni, umongameli Cyril Ramaphosa uza kuthetha nesizwe ngoLwesine weveki ezayo malunga nempumelelo yolawulo lwakhe xa kuvulwa ipalamente, kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Usabukela izindaba siza ngqo kwikomkhulu le-SABC Auckland Park kwanyama ipheli kuphela izinyo lendoda eRhawutini. Uyakwazi ukuzifumana kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Ukanti ke makhe siphinde sithi kwaqu kwinqaku lethu eliphambili ngale ntlwa. Abaphathi beyunivesithi yaseMntla-Ntshona bathi baphanda izityholo zabafundi abamkelwa kweli ziko ngokuhlawula amawaka erandi kubantu abaphantsi kolawulo lwale yunivesithi. Kusaqhuba ukubhalisa kule yunivesithi njengoko sekwamkela abafundi abangaphezulu kwe-11,700 kwizicelo bezingaphezulu kwe-181,000. Ukanti ababukeli baphefumlile kwikhasi lethu leWhatsApp ngeli nqaku. Ukuba ngaba loo nto injalo, mabaphandwe, imbi loo nto bayenzayo, ngoba kaloku abanye abantwana abanazo ezi mali zona zonyoba ukuze bangene apha bafumane isikolo, bafumane nendawo yohlala. Intsokolo ingaka eMzantsi Afrika, aba bantu bale yunivesithi basibiza imali engaka for abantwana. Hayi khona bafuna ukubanjwa bavalelwe kwesimnyama sona isisele. Inkohlakalo ke le embi nje futhi zakha siphi isizwe. Labafundi uma bephuma kule yunivesithi bayophuma bebe yini emphakathini? Msasazi wam, ifuna ukuphandwa loo nto, iphandisiswe ngamandla. Into engalunganga kakhulu leyo, fanele iqwalaselwe ngurhulumente. Hayi, makuphandwe msasazi, makuphandwe. Imbi gqitha le nto bayenzayo ebantwini abangathathi ntweni. Amagosa amsasi athe afunyaniswa enetyala kule dyunivesithi mawaphoswe kwezimnyama izisele, izitsixo zentolongo ziphoswe enzonzobilweni yolwandle, kwaye anikwe uphumaphele kule dyunivesithi ngoba abuyisela umva iinkqubo zedyunivesithi yephondo yaseMntla-Ntshona. Asisothuki, abarhwaphilizi bagcwele ndawo yonke eMzantsi. Nangoku kuzawuthiwa kuyaphandwa phaa kulaa dyunivesithi, kuphinde kukhutshwe enye imali kubhatalwe aba baphandayo, liphelele emoyeni ityala. Wanga ke umthetho ungadlala indima yawo kwabanqevu, ngoba bayabona into yobana abantwana ba-desperate for imfundo ngoku. So umthetho mawudlale indima yawo. Ukanti ke ezi zizimvo zababukeli, akuzizo eze-SABC. Inkokheli yombutho wezopolitiko iBuild One South Africa Mnumzana Mmusi Maimane imemelele ukuba urhulumente alilahle inyathelo lokubhena kwisigwebo senkundla sokuba izikolo, izibhedlele nezikhululo zamapolisa zikhutshwe kwicimicimi wombane. Mnumzana Maimane kunye neminye imibutho eyahlukeneyo uza kukrweca ijaji entloko kulandela ukuba urhulumente uphosile umda wokuba athobele isigwebo senkundla ephakamileyo yomntla Gauteng. Urhulumente ube enexesha ukuya kuthi ga ekupheleni kukaJanuwari ukuthabatha amanyathelo ngakumthetho wenkundla ukuqinisekisa ukuba imigqaliselo ingqingqwa ukuthintela udanyacimi ezikolweni, ezibhedlele nakwizikhululo zamapolisa. Inkokheli yeBhosa uMmusi Maimane ithi eminye yemithombo yeemveliso zamandla ingasetyenziswa ukugcina umbane uthe tha kumaziko karhulumente. Uthi urhulumente unendelelo ngakwinkundla ngokusilela ukuthobela ixesha belimisiwe. We've written on an urgent basis to the Minister of Justice, to the Chief Justice, to require that there must be an urgent ensuring that this case must be heard immediately on an urgent basis. And pending on that response, we'll then file the motion, because we are of the complete view that as load shedding carries on, you can't allow the government to keep filing appeals and then going to another court of appeal and then the Supreme Court of Appeal. It's frivolous. Kananjalo inkokheli yeBhosa izihlabile izizathu ezinikezwe kumaphepha enkundla zonobangela wokuba urhulumente engenokwazi ukubona ngasonye nesigwebo senkundla. A household takes itself off the Eskom grid by simply putting solar panels. So why is it that it's impossible for schools to do the same? They claim that load shedding is the only way to stabilize the grid. That's another utter nonsense. Ukanti uMaimane uthi uhlaba ikhwelo kumphathiswa wamashishini karhulumente uPravin Gordhan nomphathiswa wombane uKgosientsho Ramokgopa ukuba bawise oku akubiza njengokurhuqa isidima eludakeni nokusisibheno esingangqamenanga nomgaqo-siseko okumelene nesigwebo sikacimicimi. Umongameli Cyril Ramaphosa uza kuthetha nesizwe malunga nempumelelo yolawulo lwakhe xa isenza intetho yesizwe kule veki izayo. Umongameli ukwaqhuba nelirhudla ekhabhinethi yolawulo lwesithandathu lorhulumente wentando yesininzi kwindlu yendwendwe yobungameli Isifako Makgatho. Le ntlanganiso intsukumbini iqwalasela inkqubela eyenziweyo kule minyaka mihlanu idlulileyo kwanemingeni esekho. Abemi boMzantsi Afrika balindele ukuba uMongameli Cyril Ramaphosa abhengeze usuku lonyulo. Oku kuza kuphawula ukuphela kolawulo lwesithandathu lorhulumente wentando yesininzi. Kwezi ntsuku zimbalwa zizayo, umongameli kunye nesigqeba sakhe baza kuqwalasela impumelelo yabo kwanemingeni ebijongene nolu lawulo. The issue of the appraisal of in terms of our performance and the commitments made, the president will deliver that in SONA. He'll address the nation and clarify the progress that we've made, not only on the commitments of last year, but on the commitments of the sixth administration, as I've indicated. Nangona ingxowamali yehlabathi IMF ibonakalise ukungabi nathemba kuqoqosho lweli, urhulumente usenethemba lokuphucula uqoqosho. The picture, if you recall, we had Census 2022 results, and they came out and says, yes, South Africa of 2024 is different from a South Africa of 1994, and completely different from a South Africa of 1990 and South Africa of 1989. And that picture where we've got electricity, though we've got load shedding, but the bottom line is that people are still able to switch on electricity in your household. Le ntlanganiso izinyaswe ngawo omathathu amanqanaba orhulumento naquka abaphathiswa namasekela abo, iinkulu baphathiswa zamaphondo, abalawuli jikelele bamasebe neenkokheli zombutho masipala iSALGA. Iziphumo zale ntlanganiso ziza kukhupha umhlahlandlela walo nyaka kwaye ziza kukhutshwa nguMongameli Cyril Ramaphosa kwintetho yesizwe ngoLwesine kule veki izayo. Ngoku masidle ibhadu nentatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani. Namhlanje sithetha ngendlela engacocekanga ngayo iminxeba le siyiphatha mihla le, ide yodlula nendlu yangasese ngokuba nentsholongwane. Mqathi, siyakwamkela. Khawutsho mfundi, singazigcina njani zicocekile ii-cellphone zethu? Masibulise kubantu abasekhaya ababukeli bakho Bhele. Ugqirha Diale esithethe naye usixelela into yokokuba almost 70% yeentsholongwane ezisefowunini ziyasigulisa. Uzawukhumbula Bhele, siyatya amafutha, ii-chips, sibuye sizobamba ezifowuni. Uyibeke kakuhle kwi-introduction yakho wathi siyahamba okanye nale levatri sibheka kuyo imdaka ifowuni ukodlula le levatri. Uzawukhumbula okokubana Bhele, iiphesi ezi zosisi nazo zimdaka, zihlala ezifowuni, i-escalator, iitroli ezi siziqhubayo xa siyokwenza igrosari evenkileni. Exactly. So uyayazi ke ngoku okokuba ifowuni imdaka and 70% iyeneentsholongwane ngala mafutha sithetha ngawo okokuba siyatya sibamba ifowuni. Into efuneka uyenze ke usukela namhlanje, funeka uthathe isephu, nothi leyo ngumgubo, isephu le iqinileyo isisidena, uyosula-sula apha elaphini elimanzi, wosule le fowuni. Okwesibini, uba unayo imali uyowuthenga isanitizer kwiivenkile ezithengisa isanitizer. Baza kuxelela uba zeziphi ke onozisebenzisa efowunini, ngoba nothi zonke ziyilungele ifowuni. Uyosule le fowuni, kodwa xa uyispreya ifowuni okanye le sanitizer, ungayispreyi efowunini, uyispreye elaphini, wandule ukuyosula ifowuni ngelo laphu elo. Jotshubeko Mqadi. Dankie. Kwezemidlalo, i-Ireland iza kuqubisana neFrance eMarseille ngokuhlwa ngomso kumdlalo wokuvula itumente yamazwe amathandathu. Kusenjalo, amabhokobhoko aza kuwajonga ngelokhozi lamaqela ukubona indlela aqhuba ngayo phambi kwemidlalo ovavanya emibini ne-Ireland ngoJulayi. Lo mdlalo wokuqala wangomso wetumente yamazwe amathandathu sisiqalo esitsha kuwo omabini lamaqela. Kanti omabini i-Ireland neFrance afeda ukufezekisa amaphupha wawo kwindebe yehlabathi. Kodwa ungquzulwano phakathi kwawo lusenomtsalane kubathandi bombhoxo jikelele kwihlabathi. Nanku uyangqina umqeqeshi we-Ireland eyiqonda mhlophe kunjalo nje imbaluleko yalo mdlalo. It's a huge game. I mean, it's mouth-watering, isn't it? You know, it'd be a great game to watch, I'm sure. There's no doubt about that. The stadium, the atmosphere, it being the first game of the Six Nations after a World Cup, it's if you can't get excited about that, as I keep on saying, you're in the wrong place. But I mean, for us, it's just living up to our own expectations. We expect to perform on the big stage, and it doesn't really get any bigger than this one. Ukanti naye umqeqeshi weFrance uthi baqule baligangatha phambi komdlalo, uphefumle ngeqela lakhe nangokungabikho ka-Antoine Dupont. Je trouve que c'est bien De respirer, de sortir. It's good for him to breathe, that he gets out of the frame a little bit. It gives other players some opportunities. Maxime Lucu has always been good, even very good from the start. Now it's up to him to take the responsibilities calmly with what he knows how to do, with his strengths, with his qualities. Kusenjalo, iSpringboks ziza kudlala ne-Ireland kwimidlalo vavanyo emibini ngoJulayi. Le iza kuba imidlalo yokuqala yeli qela lesizwe emva kwendebe yehlabathi njengeentshatsheli. Isikhwebu sombona simnandi ngokuchubelana naku uMakhumalo esapha esiza nemozulu. Masikhongozeleza ngomso ngolukaMageba mathwelo nyonga ndekukudlelana. Ndibulele kwibhele molweni mawethu naliqikelelo lwemozulu yangokuhlanje ngokunjalo nangomso ngamathutyana nje angephi emvula lindelekileyo kwimimandla esentshona ze abe mahle kwindawo ezisembindini kuquka ke Northern Cape, North West ukwehlela phaya eFreyistata ngokunjalo naphaya eMpuma Koloni. Kanti ke kwimimandla esempuma siyabona la 30% amathuba emvula kwindawo ezikwimpuma yaseMpuma Koloni ngokunjalo napha kwindawo ezikwimpuma yaphaya eFreyistata kuquka ke nelaphondo laseMpumalanga. Ngomso ke mbukeli zakuthi qolo zisine zamvula futhi mahle kakhulu amathuba emvula phaa kwindawo esembindini ze zibe khona ke nezibhaxu zenkungu phaa eMpuma Koloni ukonyukela phaa KwaZulu Natal ngokunjalo naphaya ePolokwane uqhume ngononophelo ke mbukeli. Kanti ke kwimimandla esentshona sabona into bazikhona nakhona izibhaxu zenkungu kwindawo ezigudlunxweme namathutyana angephi emvula alindelekile. Amaqondo wona ukutshisa aphantsi asibonisa into yoba noko lihle izulu kwimimandla esentshona. Amaqondo abetha phaya kuma-20 eRiversdale naseGeorge, kanti ke ngu-22 eCalvinia ze antingele phezulu noko ngo-25 phaya eSpringbok. Ukuba ke wena useKimberley lindela u-19 eKomani, ngu-18 zebe ngu-23 phaya eRichards Bay naseThekwini ngelixa ePitoli ingu-16. Xa sihlaphela mgama sijonga ngomso alitshisi mbukeli likhupha intlanzi emanzini ngo-42 eVostile, kanti ke yiloo nqatsini naphaya eFredendal nalapha amaqondo ebetha ku-45. Ukuba ke wena useCalvinia naseSpringbok lindela u-37 otshisayo, 31 eDiara ze aphinda ntingele phezulu amaqondo ngo-37 phaya eBhobhofolo ngokunjalo naseRhafu. Awusindanga kulaa nqatsini yelanga ubusethorweni nalapha amaqondo ebetha ku-42. 29 omhle Wilsonia Amalinda eMonti phaya ze ibe ngu-31 eMthatha ngelixa phaya koSt Marks uyongena eCofimvaba nakhona lilihle izulu lifudumele nje kakuhle. Maniphele emehlweni nisale entliziyweni kamnandi mawethu.